Sjálf verði þriðu dagur 7. janúar hefna þing Adolf Guðmundsson formaður LÍÚ gestur minn hér á eftir komin frá Seyðisfirði. Það heldur vetrarlegra fyrir vestan og norðan og austan heldur en hjá okkur hér á höfuðborgarsvæðinu og á að vera svo held ég bara alveg fram að helgi. Góða fréttir segi ég að vöruskipta jöfnuður sem var hagstæður fyrstu 11 mánuðina 64 milljarða sem rétt 500 milljón milli 5 og 600 milljón dollara. Einhver segir að það sé minna heldur en verið það en það flott ég segi það flott að eiga afgang. Loðnan fundin, fyrstu skipin fundu loðnu einhver staðar 50 sjómílur hvað, norðan af Trollsvæðinu en þegar sjómenn voru búin að finna að þá komu þeir sér í landið bráðasta í var meðan þessi norðan stormur og þessar rísa lægðir sem að leggja Atlantshafið undir sig og svo neyðar ástand í helmingi af fylgjum Bandaríkjana vegna ofsa kulda. Það er frostið á Fahrenheit fer með vind kulinu niður í 50-55 gráður. Í mínus á Fahrenheit. Ég upplifði einu sinni fyrir einhverjum 40 árum svona veður í Chicago að þá var kuldastigið það var svona stífur norðan vindur sennilega koma nú af Michigan vatninu hótelið var nér á Michigan Avenue og ég man það að ég kom með konun minn hún var flugfreyja þá og við vorum þarna jól og þetta var nýtt hótel sem að við vorum á og ég hefði það fyrir venju að labba hringin í kring svona blokkina til að bara átta mig á hvað hvar og annað og ætlaði að gera það meðan frúin tekkaði okkur inn og ég labbaði sem út og var nú bara í jakkafötum og sennilega bara venjulegum ullar jakkafötum og labbaði út og ég var komin svona 20 metra, þá var einfallega eins og þau verið sparkað í klofið af mér. Og ég sannar sagna að ég hljóp inn á hótelið, inn í hlýjuna þar, í andinu þar sem var einhver heitur blástu niður. Þannig að það engin furða þá að skóla séu lokaður og fólk sé hvatt til að halda sig innan dyra vegna þess að fólk frýs í hel á örskömmum tíma. Við þessi skilri. Þetta er einhver hamfara veður. Vortex kallað það Al Roker vinnum minn hjá NBC fréttastofunni í gær var í fréttatímanum hjá Brian Williams að lýsa þessu hvernig þetta kemur ofan að norðurpólnum. Og þetta gerist kannski á 20-30 ára fresti og þeir voru að sýna það hvernig kuldabólin í orðsins fyrstu merkingu hann legur ofan á norðurpólnum niður Kanada og niður til Georgíu. Það er svo langt, það er bara á landamærum Georgíu og Flórída það sem að kuldaskilin stoppa. Þannig að þetta á að vera svona út vikuna, þannig að það gengur á ýmsu. Ég fór að velta fyrir mér, ég er ekki mjög hrifin af yfirmönnum Seðlabanka Íslands. Ég held að þið hafið heyrt það á mér frá því að Már Guðmundsson tók við Seðlabankastjóra stöðunni og ég þríeyki þarna sem heldur uppi 24 sinnum hærri vöxtum á Íslandi heldur en í Evrópu. Þetta eru menn sem eru ekki með réttu ráði og það sem verra að það komið í ljós að þeir kunna ekki að reikna og við hverjum fjandanum getum við á þessu eyðiskeri búist við ef að
Seðlabankinn kann ekki að rekna. Og þetta segi ég að, mér, að þetta haft eftir fjármálastjóra Samherja sem að varð fyrir innrás, sennilega ólöglegri innrás Seðlabankans vegna grunsum gjaldeyris misferli og ég veit ekki hvað annað sem grunnurinn var. Hann segir bara að þeir eru ferðri sleikni fyrir norðan vegna þess að í þremur tilvikum hefur það bara sýnt sig og bara menn hafa bara séð það að Seðlabanka menn kunni ekki að rekna. Þeir eru að rekna skilin á útflutnings hérna tekjum eða gjaldeyrinum sem að Samherji fær fyrir þær vörur sem þeir eru að flytja út að Seðlabankinn þrívegis búin að rekna það vitlaust. Það einhver með vitlaust prógram í Seðlabankanum í að rannsaka Samherja. Og það alveg með ólíkindum að þetta stóra og volduga og öfluga útgerðafélag sem gríðarlega mikið hornsteinn undir íslenskt efnahagslíf, að það skuli liggja undir grun og rannsókn mánuðum saman frá Seðlabanka Íslands á þess að frá nokkra skýringu á því hver var ástæðan fyrir innrásinni. Þetta er nú ekki gaman að byrja árið á því að einhverjir hottintottar hérna neyri í Seðlabanka sem haldi upp í 24 földum meðalvöxtum í Evrópu hér á Íslandi að þessir anskotar þeir kunni ekki hérna regna. Hvenær ætlar fjármálaráðherra að losa okkur við þennan Seðlabankastjóra? Senda hann til Sviss aftur. Heyrðu, ekki með íslensku frímerki af þjónhöfunum heldur bara senda hann FedEx. Adolf Guðmundsson. Sestur hérna hjá okkur. Formaður LÍÚ, mikið framundan. Vignir vélstjóri og sérum að stimplar og stangir gangi smurt og liðugt í fullkomnum takti. Þegar tilbóðum dansnámskeið dattinn í Íslandsbanka appið ákvaðum bara að skella sér á það. Þetta. Og þótt hann hafi kannski búist við meira svona hliðar saman hliðar, var meiningin hvort sem alltaf að stíga út fyrir þægindarraman. Náðu þér í Íslandsbanka appið og láttu vildartilbóðin koma þér skemmtilega óvart. Við bjóðum góða þjónustu. Íslandsbanki. Prófaðu þyrluflug með Norðurflugi. Þyrluflug ódýrara en þig grunar og hrein skemmtun. Þyrluflug spennandi valkostur fyrir innlenda jafnt sem erlenda gesti. Kíktu á vef Norðurflugs helikopter.is eða hafðu samband í síma 562 2500 og láttu okkur koma þér á óvart hversu þyrla ódýr valkostur. Spilar í lottó, styrkiru íþróttafólk, öryrkja og ungmennafélagshreyfingu landsins. Þetta ekki bara spurning heppni. Stormaðu Hafnarfjörð nýr þáttur á INN á mánudagskvöldum. Fréttir, mannlíf, menning og já, miklu meira til. Hér á INN á mánudagskvöldum, ekki missa því. Rafgeymar fyrir bíla, vinnuvélar og báta. Mikið úrval. Rafgeymasalan, Dalshraun í 17, Hafnarfirði. Bíllinn þinn klár fyrir veturinn, góð riðvörn tryggir endingu, endursölu og eikur öryggi umferðinni. Bílariðvörn bílsöða 5, 587, 13, 90. Hendum ekki verðmætum. Tekið við umslögum og frímörkjum á pósthúsum land allt. Kristinboðsambandið og pósturinn. Frá landnámseturinn í Borganesi Þórarinn Eldjárn segir hinna mögnuðu sögu barásins á Hvítárvöllum á sögulofti landnámseturs frumsýning 10. janúar klukkan 8,
miðapantanir 437 1600. Gefðu barni von, mánaðarlegt framlag veitir menntun máltíð og jafnvel heimili. Þú finnur barn til að styrkja á abc.is. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Sér aftur Adolf Guðmundsson, formaður LÍÚ, sestur hérna hjá okkur, velkomin og gleðidár. Takk að þið fyrir og sömu leiðis. Takk fyrir að hérna gefa þér tækifæri til að gefa okkur tækifæri á að setja þessu. Við vorum sátum hér fyrir ári síðan, næstu því upp á dag, hefði verið það í gær. Og ég man þá að þá sagðir þú sagningu sem vakti mikla athygli og sagðir við erum, við útgerðum en við erum tilbúin að greiða veiðigjald. Og ég náttúrulega stökk strax í þann knérunna og spurði hvað mikið og þú sagði sanngjarnt. Og nú eru liðin 365 dagar eða 366 frá því að við sátum hér og það er, ég veit ekki hvort það er logna á undan einhvern stormi. Við höfum verið að tala um það hér bæði á gamlársdag og í heimastjórninni á föstudaginn var að andstæðingum óvinnum íslensk sjávarútvegs hefði í raun og veru tekist að koma því inn hjá meiri sé eins og Tryggvi Þór Herbertsson sagði bara hægri mönnum bara venjulegu fólki að þú bara sagði ég geta þessi gæðir ekki borga meira. Nú eru að sjávarútvegurinn sem að hefur öðrum atvinnugreinum fremur farið í gegnum á síðustlunum bara frá því lífveldi var stofna skulum við segja margskonar endurskipulagningar, margskonar hérna, tímabil þar sem þetta var betra en hitt og svona á hana. Núna er eitt af þessum vendipunktum að gera, menn er að selja fristitóra breyta þeim, leggja þeim og færa störfin í land þar sem að er til nýhátækni frá Marel, frá Skaganum, frá 3X og Vélfæi Ólafsfirði og öðru sem að eigur nýting á hráöfni og þar með verðmæti. Hvar eru þið núna? Við erum á þeim staða að veiðigjöld að umræðin á eftir að taka miklum breytingum. Já. Það er verið að vinna því að stjórnvöldum, svo kvöldu veiðigjald að nefndir á störfum og það er líka verið að semja nýtt frumvarp sem að á að koma fram um framtíðarsamninga. Í samráði við ykkur núna? Það er allavega haft, við fáum vitalspil og það er meira heldur en við getum sagt fyrir ríkistjórn. Það er þá, við fáum þá samtal og við fáum að koma okkar hugmyndum á framfæri og það er rætt við okkur um ákveðna þætti. Þannig að það sem ég sagði fyrir ári síðan að það var náttúrulega breyting um það að bráðabirra ákveði, að byggta bráðabirra ákveði þau veiðigjöld sem er í dag. Og það var lækkað á bolfisk útgerðinu, hækkað verulega og uppsjár útgerðinar. Og það er náttúrulega vinnubröð sem eru ótæk, menn ákveði veiðigjaldi sem svo tvíri frangaðir að menn alltaf ná. Heldur hann að reiknað út með gegnsæðum hætti þannig að menn viti nákvæmlega hvað þeir eiga að borga hverju sinni. Grunnurinn er sóttu 2 ár aftur í tíman sem er mjög óeðlegt og þetta er byggt á meðaltalsútreikningum. Og það er náttúrulega líka mjög óeðlegt að menn sé að borga skatta og gjöld fyrir einhver aðra. Sækja grunninn til einhvers annars. Það er alltaf að nefna það sem dæmi og ef við tækjum okkur hérna saman og veit ég ekki hvað þú hefur í laun. Ef við tökum bara dæmi, ég með 2 miljónur á mánuði, við tökum bara sem dæmi og þú með 400.000 í kaup á mánuði og það hætti að taka meðaltalsskatt. Ég sem hátekjumaðurinn fer létt með það að borga, sá sem er með 400.000 þegar þú leggur þessa 1200 miljónir sem er meðaltalið, eða 1200.000, þá vinnur hann ekki einu sinni fyrir sköttunum sínum. Og það er óeðlilegt að vera með þannig álagningu í veiðigjöldum. Að það taki ekki tillit til afkomi viðkomandi fyrirtækis. Nú eru þið og þjóðin, skulum við segja, búin að eiga þetta samtal í meirinn 20 ár. Það eru 20-30 ár síðan Styrmir Gunnarsson
þá Ritstjóri Morgunblaðsins og Morgunblaði og útgerðamenn voru í heilugu stríði og það var mikið harka. Svo var samþykkt að það erði búið til auðlindagjald og það búið ganga á einsu. Síðast var, það var sáttanefnd, hún var búin að undir aftur formennsku Guðbjarts Arnarssonar, hún er búin að komast að niðurstöðu. Steingrímur Jóhann sagði hér bara um daginn sko, að þessi sáttanefnd, þetta er bara verið kjaftað og della. Já, það liggur við að hann hafði notað þessu orð, hann bara og hann sagði af sem fjármálaráðherra er skilaði því embætti til þess að fara í ykkur og hann taldi sig að hafa tapað öðrum slagnum og en unnið hinn, nú er þú veist, ákveðin breyting sem er á veiði gjaldi, ég menna sem að þessi ríkistjórn breyti. En, Adolf, þessi ríkistjórn, hún breytti bara hluta, hún breytti, hún hækkaði á makril og loðkolmuna og loðnuflotan og en lagaði hitt vegna þess að hitt var ónýtt. Það hefði bara búið til, kannski ekki fjölda gjaldtrótt í kringum landið, en það hefði laskað flestar svona eins og fjölskyldu útgerðin þín eða fjölskyldu útgerðin á Rifi og Grundafirði og annars staðar. Þannig það sem ég er að spyrja núna, eftir allt þetta, eftir aldar fjórð, hvað er þetta núna? Ég, þetta er í þessari vinslu, ég segi nú að... Ég veit að, en hvar finnst þér þið standa? Við stöndum betur að þvíleitum til núna, og það eru þá stjórnvöld sem vilja setjast niður með atvinnugreininni og finna gegnsæja aðferð til þess að leggja þetta gjald á, almennt gjald og síðan sérstakt gjald. Og það þarf að vera með þeim móti að það taki marki þarf að vera þannig að það sé í tíma og rúmi með að við þar aðstæði sem eru en ekki afturvirt og ekki meðaltal, það þarf að taka mig að raunveruleikunum. Við sjáum núna það sem er að gerast í raunveruleikinni sá núna, það er verið að breyta útgerðarháttum, það er verið að leggja frystiskipum, það er verið að selja frystiskip og menn er að fara yfir í ísfisk útgerð áður. Við þekktum þó umræðu þegar að frystitogararnir komu að það verið að færa vinnu og taka vinnu frá fólki í land og færa út á sjó og annað þess að nú gerist þetta sama, það er hagkvæmar að vinna þetta í landi og vinnslu aðferðnar eru þannig að það henta betur vegna þess að það er verulegur verðlækkun hefur verið á frystum afurðum, olíuverð hefur verið mjög hátt, veiðigjöld hafa verið há sem gerir það verkum og það er ekki hagkvæmt og þá leitar þetta í þá hagkvæmni sem er best fyrir hvert fyrirtæki fyrir sig. En þetta þýðir fækkun á sjómönnum, þetta þýðir jú í raun og veru og menn er að lækka kostnað líka vegna þess að sjómenn eru með og yfir 40% að tekjum útgerðarnar sem fara beint. Við vitum það að vinnsluþáttun í landi, það að laun þar eru lægri, hafa verið lægri og menn eru bara að leita leiða til þess að ná þeirri hagkvæmni sem er nauðsynlegust fyrir fyrirtæki til þess að standa þetta af sér. Og þetta er það sem að menn standa frammi fyrir núna, en varðandi veiðigjöldin, varðandi langtímasamninga, ef að menn bera gæfu til þess að vinna í sátt, eins mikilli sátt eins og hægt er með stjórnvöldum, með atvinnugrunni með stjórnarandstöðinni að þá held ég að það sé hægt að ná allavega einhverjum konsensus varðandi þetta í vori eða næsta haust en ef menn er að leita sáttinni íslenskan sjávörðu þá verður hún aldrei, það hefur aldrei verið sátt íslenskan sjávörðu. Löngu fyrir kvótakerfið það voru deilur það hvort að gengi væri stilt af varðandi atvinnugreinin og annað þess áttar og það verður nákvæmlega saman með að vera með takmarkað auðlind og þá verður aldrei neins sátt. En við þurfum að ná einhverju jafnvægi í þessu umræði sem hefur verið. Hún hefur byggst á, ég vil segja, má kannski ekki segja það, en ákveðni vanþekkingu á atvinnugreinin sinns líkri. Menn áttast ekki á því hvað sjávarútun er sterkur.
gríðarlega sterkur og við sjáum það í þessum sjávarglassa og hvað útgerðin og vinnslan hefur verið að leggja mikið inn í nýsköpun og annað þess áttar og fyrir hvert eitt starf sem hefur tapast í útgerð og vinnslu þá hefur verið að skapast 3-4 störfi í afleitum störfum í þessum hátækni greinum til liðar og þegar að vera að tala þessa minkun í frumatvinnuvegunum, þá hafa þeir verið að þróast út, menn hafa verið að leggja gríðarlega fjármunni og mikla þekkinguinn og það verið að ráða inn efnafræðinga, viðskiptafræðinga, tæknimennta fólk á öllum sviðum til þess að byggja upp þekkingarinnar í kringum sjávarútveginn. Hvað er við komin neðarlega, skulum við segja, í skalan með það að flotin okkar tala stundum það þegar lítið sérsta bílum að bílarnir séu orðnir mjög gamlir og miklu eldri heldur en í nágrannalöndunum okkar og þá verður mikið að gera á vegstæðunum en lítil sala af nýjum bílum hjá þér. Hvar eru við í endur nýjan á flotanum? Óli Rögnvalds í Hrafnistús Hellinsans, hann er að fá nýtt flott línuveiða skip sem að vara, mann eitthvað hvort það var 20-30 ára gamalt skip sem að hann hérna sem sagt seldi í staðinni að leta upp í hvernig sem var. Skipin okkar eru fyrir utan Skálabergið, ég held að það sé nú 10 ára gamalt ekkur úr liðin. Sko, meðalaldur flotanum er kringum 28-29 ár og það er í raun og veru það sem að þær þjóðir sem er í kringum okkur er endun í að skipa 10-12 ára fresti. 10-12 ára. Og við erum að taka þessi skipin sem við hafa verið að koma, eru 10-12 ára gömul og það eru nýjustu skipin í flotanum. Við höfum því miður, Skálabergið kemur hérna mjög glæsileg skip á sem því miður eru að fara til grænum og við erum með nýlega skipurir austan líka nú Vestmanni er náttúrulega með heimæg glæsilegt skip sem kemur en það er það nýjast sem betur fyrir er verið að byggja tvö skip núna fyrir Granda í Tyrklandi en það er akkurat það sem að menn verða átt að sig á ef að menn ná ekki að endun í að framlýstutæki sinn þá dragast menn aftur úr og þeir deyja bara og taka ekki þátt í þeirra samkeppni sem að við erum á alþjóðlegum markaði og það er alveg lífsnauðsinn að það sé góður hagnar í atvinnugreininni til þess að við getum endun í að tæki og tól ef við getum það ekki þá er tómtmál að tala einhver veiðugjöld og það er tómtmál að tala einhver afkomi í útgerðinni og við sem höfum verið þessi drifkraftur sem höfum verið að standa undir íslensku efnahagslífi ásamt ferðaþjónustunni og öðrum útflutningsgreinum að ef að við töpum því forskoti sem við höfum haft í okkar markastarfi og í veiðum og þá þýðir það að það verður mun lakari afkomi hjá alþýðumanna hér á Íslandi. Áhugavert kollegiðinn í Grundarfirði Guðmundur Smári Guðmundsson hjá Gerun sem er glæsilegt fjölskyldu fyrirtæki og annað, hann skrifaði grein í fiskifréttir fyrir svona 3-4 vikum og hann var að lýsa áhyggjum af því að sölukerfið af íslensku sjávarafurðum varunar að vísi til þess þegar SH og sambandi voru hér og heldu utanum og SÍF að nú væri heildarmyndin á markasetningu á íslensku sjávarafurðum, hún væri brotin vegna þess að það væri ég held að Samherji selja eiginlega allt sitt bara gegnum sitt eigi sölu apparat var verið að störa þannig og með einhverja fleiri ég veit að þeir hjá Hraðfrystihúsi Hellissands, feðgarnir það þeir selja held í allt sitt á einn aðila í Englandi sem að heldur upp í mjög hörðu gæða aðhaldi og nú veit ég ekki hvernig þið hjá Gullberginu hvernig þið markasetti ykkar en hann miða við það þegar á sjávarútvegssýningum voru slíku, þá er norskur bás gríðarlega blúr, hérna, sennilega fjármagnaðar af norska ríkinu, stórun huta. Erum við að þegar Icelandic var gæðamerki, hvort sem það var Iceland Seafood eða hvað þetta hét nú allt saman, hefur áhyggjur af því að sölukerfið okkar, það sé að gleðina í sundur og það sé ekki til heildarmynd. Nei, ég nú kannski ekki alveg sammála því að það var nú holt fyrir okkur að þó við höfum verið inn í þessu gamlu samlögum eins og sölumöstjun og sambandinu
að þá gátu menn framleitt alveg hvaða tegundi sem er á þess að þeir seldust að það fór á lagur, þetta var borgað og menn voru ekki eins markas meðvitaðar eins og þeir í dag. Nú eru menn að selja það sem gengur, menn eru ekki að framlega það sem geta ekki selt. En það má kannski segja það að við þurfum kannski að koma meir út af við sem heild og kynna íslenskan fisk sem eina heild þó að menn séu að selja sitt í hverju lagi þá getum við selta með meiri samvinnu á sýningum og öðru slíku. En ég held að það sem er að gerast, ég til dæmis afsetta af skipinu hjá mér, það sem ég er að gera í Þýskalandi, það selja beint. Ég hætti að nota uppásmarka þar. Mm. Við erum að nota 2-3 aðalega fristuhús heima. Mm. Ég veit að þessi stærri fyrirtæki eru meira og minna að selja hver fyrir sig þó þeir hafi aðgang að öðrum sem er að selja fyrir þá. Mm. En þetta þýðir það að menn eru miklu nær markanum heldur en var áður. Og ég held að það sé nauðsynlegt að það kerfi sem við búum við, það treystir keðjuna alla frá veiðum, vinsla, markaður. Þannig að menn eru mun meðvitar og skipunum er stýrt eftir markaðsastöðum og þannig að til þess að hámarka afrakstun af því sem menn er að gera. Menn dragur veiðum, menn auka veiðar eftir því hvernig markaðurinn er. Og ég held að það sé styrkur okkar í dag og við höfum haft náða ákveðnu forskoti í því og kerfið okkar er leiðandi og þess vegna höfum við þetta markaðsforskot umfram aðra. En sá tími sem við höfum verið að eyða í slagsmál eða umræðu og rökræðu við stjórnmálaöflin í landinu síðustlega 4-5 hafa dregið svolítið máttin úr fyrirtækinum og þessi neikvæðu umræða sem að á sér staði í varðandi útgerðina sérstaklega og þá er hægt að segja það að við höfum verið með laska vörumerki ætli úð og við erum persónu gerði fyrir allt sem viður fer og annað en ég segi það að menn verða átt að segja á því að sjávarútvörun er miklu meira heldur en bara útgerð. Þetta er gríðalegu þekkingariðnar og það er mikil menntun og það er mikil kunnátta sem að býr í íslensku sjávarútvörun og við erum framalegið Evrópu. Og ég tel að menn hafi staðið sér virkilega vel við það að afsetja vörur og með að við það erfiðu aðstæða sem menn hafi verið við núna. Að ég tel að það hefur verið rangt að skattleggja greinina með þeim hætti sem maður var gert og reynt að knésið hérna. Og það var í raun og verið ávísun bara á þjóðnýtingu. Og ég held að það sé engundu góðs. Það er merkilegt þegar þú segir, ég hérna var sindi nú bara hérna um jólin heimsókn í háttækni fiskiðu yfir Samherja, þar sem að kom bara hérna, hafði komið pöntun frá Frakklandi, held ég, og þá er það, sendi landvíslu hérna Frakklandastjórinn yfir til hérna útgerðarinnar, erum mig vantar 110 tonnin á Dalvík, og það þarf að vera komið klukkan 6 að mótni 10. júli, skipt ekki máli þá fær skipstjórinn á einhverju skipunum þú ert að ná í 110 tonn og það þarf að vera þetta mikið að vísu og þetta mikið að garfa og þetta þorski og koma þetta inn til Dalvíkur glukka þetta er gert já, þetta er gert en þetta reynir breytingarna voru hér áður fyrir að þá voru við að veiða meir í magni og þá var ekki hugsað eins mikið gæð og eins afsetningu. Núna eru menn meðvitur það stærðir hvar fiskurinn heldur sig, hvort að það eru 2 kílóa fiskur, 3 kílóa fiskur eða 4 kílóa fiskur sem þarf í nýju vinslunandi þegar að skaffa þessa vöru. Og þetta er svolítið, getur verið svolítið snúið fyrir skipstjórnarmennina að fara út í búð eins og maður segir og ná þetta er hérna bara, en þetta er ekki alveg svona einfalt vegna þess að við erum háðið veðrum, straumum og öðru slíku á miðanum, það er mismunandi ástand á miðanum, en það er þess vegna sem það er lífsnauðsilegt að menn hafi þessa stýringu að geta beitt skipunum sínu með þessum hætti til þess að búa til þessi verðmæti því ef við hefðum ekki kaupendurnar á hinum endanum þá værum við ekki að búa til þessi verðmæti og það gleymist, en halda það að við getum bara farið hérna út við verðum að hafa einhverja til þess að kaupa vörun okkar og við verðum að vera með þannig vöru að hún hendi kaupendunum okkar og það er það sem við höfum gert í gegnum tíðina, að við erum með góða gæða einmitt. Og við höfum haldið henni, við erum með gott afhendingaröryggi sem er algjört líkilatriði. Og þú umræða sem hefur verið mjög upp á borðun að fara með þetta og upp og fara með þetta allan fisk á markaðana, það eyðileggur
eyðilegur þessa drift sem hefur verið. Að mínu mati, það aðrir sem hafa aðra skoðanir á því, en að mínu mati þá tel ég það að það sé kosturinn við kerfið að geta stýrt þessu alveg frá A til Ö. Það er það merkir að þennan dag sem við voruð þarna, þá byrjaði vinslan klukkan 6 um morguni og það var í lok 10 tíman dag sem við komum þarna, það var bara verið að klála það, þá var búið að framleiða á 10 klukkutímum 11 tonn af hágæða hæsta verðflokki afurðir upp á, af, úr 180 tonnum og klukkan 8 kvöldið var þetta allt farið á stað á þá staðið það sem þátt að fara annarkvort að fara í gáma til útlanda eða í flug þetta var náttúrulega alveg stórkostlegt málið bara það Adolf, sem ég held og tölum við það aðeins og eftir að fyrir mig til mig sem er nú þokkalega upplýstur og áhuga samur sjáttu og gamalt sjómaður sjálfur ykkur ekki að takast að miðla þessum upplýsingum og hvað að gerast og ég meina fiskmarkaðarinnir til mér sá Siglufirði og Skagaströnd og annar staðar það sem að þetta í gangi þegar maður upplifur þetta sjálfur og sér netið hérna aflanum er landað og klukkan 8 þú er bara allir bílar farnir og þá sjást þeir þjóðvegina gerum að stöðu öllu sigali Góð samskipti eru ekki tækin sem þú heldur á. Góð samskipti eru ekki að tala rétt eða stafsetning. Þú þarft ekki að vera fyndin, kunna nýjustu frasana eða málsæti. Og hvernig verður eitthvað diskana látið? Askana verður ekki diskana. Góð samskipti eru að setja sig í spor annara. Að gleyma því aldrei að annað fólk er með þarfir og skoðanir sem eru öðruvísi en okkar eigin. Góð samskipti eru þolinmæði, líkamstjáning, sögur og hreyfing. Góð samskipti eru að leiða frekar en skipa, að sýna athygli og að muna hluti sem snúast aðra. Góð samskipti bæta lífið og þau verða til hjá okkur sjálfum. Já, góð dag. Ekki verðmætum. Tekið við umslögum og frímörkjum á pósthúsum land allt. Kristinboðssambandið og pósturinn. Marg verðlaunuðu Goodyear geðadekkin farði hjá okkur, gúmmivinnustofan Skipholti 35. Þetta er áríðandi tilkynning til íslenskra fyrirtækja. Nú tækifæri til að kveða verðbólguna niður og skapa stöðugt verðlag sem kemur öllum til góða. Verðbólguvæntingar stjórnenda hafa farið lækkandi árinu en eru enn alltof miklar. 3,9% hækkun verðlags þarf ekki að verða að veruleika ef við búum ekki til innlenda verðbólgu og gengi krónunar helst stöðugt. Fyrirtæki sem hækka verð núna velta kostnaði yfir á önnur fyrirtæki sem þrýstir upp verðlagi. Neytendur þurfa fleiri krónur til innkaupa og verðtryggðar skuldir fólks og fyrirtækja hækka. Þetta vítahringur. Væntingar mikla verðbólgu halda upp í háum vöxtum á Íslandi sem bitnar illa á þeim sem skulda. Skuldir fyrirtækja eru hlutfallslega hvergi hærrin á Íslandi eða sem nemur 1,5% landsframleiðslu. Stýrivextir Seðlabanka á evrusvæðinu eru 0,25% en á Íslandi eru þeir 6%, 24 sinnum hærri. Með samstöðu geta vextir lækkað en það háð verðlagningu fyrirtækja, ríkis og sveitarfélaga. Horfum fram á veginn, höldum aftur af verðhækkunum og stuðlum að betri lífskjörum. Bættu smá Seattle í lífrit. Icelandair. Komdu í krónuna og kíktu á öll frábæru tilboðin. Yfir 200 tilboð í hverju viku sjá nánar á krónan.is. Krónan fyrst og fremst ódýr. B.O.T. er þú vilt vera viss.
Fánar, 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 fyrirtækja fánar, hátíðar fánar, þjóðfánar, sportfánar, bannerar. Merkismenn Ármóna 36 í með 5, 4, 4, 20, 30. Ert þú á leið út á land? Mundu þá eftir Bónus. Á Vesturlandi, Vestfjörðum, Norðurlandi. Bónus á Austurlandi og Suðurlandi. Bónus, sama verður land allt. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Það eftir Adolf Guðmundsson formaður öll, jú, hvað boðar blessu nýjársól? Hún boðar eitthvað, hún boðar væntana samninga hérna, hvernig sem það lendir þú sér aldrei orðið sátt, það er eiginlega hræðir til og svona, það geti ekki orðið sátt um sjálfutöðin en ég er að velta fyrir mér, ok, ég meina það eftir mögur ár gjaldir í hér á brunu og útrúlega árum saman að þá hagnast sjávarútvegurinn aðalega út af makríl lottóvinningi sem að koma upp í hendur á og er búið að svona slaka einhverjum 75 miljardum inn í þjóðabúið og engin smá skal. Hefur ykkur hafið ekki hugað nóg að því að segja þjóðinni frá því hvað þið eruð að gera? Ég meina, ég gerði 22 klukkutíma þetta Marel hér fyrir, ég held að vera í fyrra út, og þetta er ótrúlega flott fyrirtæki og þetta, allt er þetta sjálega stengt og salan innan að sé ekki nema 2% af framleiðslunni vegna það er þróunin og þessum einni vigt sem var til fyrir 25 árum er orðið að heimsklasa fyrirtæki og ég bara að segja þegar þú veltir því fyrir þessum formaður þessara samtaka þannig að því þú ertu formaður þá ertu náttúrulega núna ábyrgur það er já, bara já, þannig já, jú, þú ert bara number one man hafiði, hefur ykkur ekki tekist og af hverju hefur ykkur ekki tekist að sína fólki fram á hvað þið eru að gera hvaða áhrif þetta er hvar í fjandanum heldur fólk að við værum ef að sjávarútvegurinn hefði ekki verið á floti í þessu runni. Það nú kannski svolítið þegar að minna að tala það hvernig ímynd sjávarútvegsins er að þá er nú megin þorri í Íslendinga sem eru mjög ánægðum í íslenska sjávarútveg. Og þeir gera sér grein fyrir sjávarklasanum öllu slíku en ef við talum útgerna þá er hún mjög neðarlega vegna þess en þeim menn áttar sér ekki á því að 80% af þessum sjávarklasa stendur frá þessum útgerðafyrirtækjum. Og það er í raun og flest útgerðarfyrirtæki sem er eigandi fiskvinnslunni í landinu og eru eigandi þeirra fjármuna sem er dreift úti í þessi nýsköpunarverkefnu til stuðnings í sjávarklasanum annað. Að þú nefndi Marel. Marel þróaði, var til upp í háskóla sem hugmyndu þar og en íslensku sjávarútur borgaði þennan þróunarkostnað allan. Þetta er allt saman þróa hér heima, allur þessu hugbúna það var einu vigt og það er sama vigti sem er grunnurinn öllu og þetta er akkurat þetta sem gerist en þetta er þróa hjá íslensku sjávarútu í fristúsunum í landun og hugbúna og annað sem þeir eru að selja út allan heim þetta hefur þetta þróast hjá þeim eins og annað í því sem þeir eru að gera en tilurðin var vegna þess að íslensku sjávarútu tók þetta upp á sína arma líka, stöttu við bækið á þessi fyrirtæki, þetta er nákvæmlega saman sem er gert með 3X-dál, Skagan og fleiri með það sem er að gera. Við erum þar á Ólafsfirði, ég heimsótti þá í suma það var alveg... Með sína löguna vélar og salka þar þetta, nefna ótal dæmi um þetta allt saman, þetta er allt saman þróað í samvinnu við allt byggt á þekkingu hérna íslenskra heima. Hugvitsmanna og þeirra sem er að vinna inn í fristúðsónum og annað í því. Við sjáum bara þessar skurðarvela sem er í þróun að vinna út í Granda og hjá fleiri fyrirtækjum. Þessi umræðan, það má kannski segja það við höfum ekki komið þessu, en umræðan hefur verið neikvæð og þegar að menn er inn á þingi. Eru þið búin að vera í vörn fyrst? Við erum búin að vera í vörn í mjög langan tíma vegna þess að við höfum þurft að verjast. Og við höfum fengið á okkur kannski neikvæð ímynd fyrir það að taka fast á móti. Mörgum hefur undist við taka allt og fast á móti og sagt að við höfum notað mikla peninga og við misbeitum valdi okkar og annað. Ég kannast ekki við það þessi 5 ár sem ég er að byrja 7. ári sem formaður að
að við höfum misbeitt valdi gagnvart einum meðan einum. En við erum náttúrulega fyrirferðamiklir og það er engin launung á því og við, þetta er að hagsmunarsamtök sem við erum með og við þurfum að verja hagsmun okkar félagsmanna en þau hagsmunir eru mjög ólíkir, það eru mjög ólíkar áherslur innan LIU stóru og smá fyrirtæki og mismunandi veiðiskapur og annað þess aftar. En það má kannski segja það að við höfum ekki komið okkur nægilega vel á framfæri út af þeir umræði sem er í gangi. Við heyrum það reglulega að það er að skattlagja ykkur meira við getum vel borgað en því miður er það nú ekki þannig, þetta er mjög misskipt. Að þessi, þegar að menna að tala hagnað upp 80 miljardar ebitu hagnaður upp 80 miljardar það ekki hinn raunveruleg hagnaður útgerðara og vinslu. Hann í kringu 35 miljardar. Og það svolítið munur á því hvað það hamarað á 80 miljardum eða 35 miljardum. Menn nota mismunandi... Hvað liggur þessi munur? Ég heyri báðatölu, ég heyri 80 miljardar. Hún er rétt svo tala, hún 80 miljardar ebitu rétt. Já. En það fyrir fjármagnskostnað og afskriftur og annað þess háttar. Þú ert búin að leiða þetta niður gegnum reikningin þá og ert búin að borga tekju skatt og annað, þá ert ekki meinum að hagnað upp og nema, þetta er gríðalega góður hagnaður, en það eru 35 miljardar. Og það er svolítið leiðilegt að vita til þess að menn er ekki að nota rétt hugtök þegar menn er að tala hlutina. Hvað tökum þessa 35 miljardar bara? Og þá, ég meina, fyrir þá búborga skatta og bankunum öllu vextina sína og alltaf öllu hvar fara þessi 35 miljónir við sáum samherja vera að hérna gefa 80 miljónir í Æskulýðs og íþróttastarfa á Akureyri og einhverja styrki og eitthvað svo leis en allir þessi peningarnir ég meina það er engin tilviljun að Víkingur í Ólafsvík kemst nær því að spila í úrvalsdeildinni í knattspyrnu alveg eins og á sínum tíma þegar Völsungur hérna Völsungur kom inn eitthvað hérna verður að þessum hagnaði fyrir utan að kaupa skip og kaupa búnað og annað slíkt sem að fer út í samfélagi í samfélags þjónustuna og til að styrkja inn við þið samfélagsins. Þetta er þeir peningar sem menn hafa til fjárfestinga eða borganið skuldur og ná menn hafa tekið þann bólin undanfarin 5 ára að lækka skuldir fyrirtækina. Þetta er farið í það að lækka. Meira minna er bara í banka hítina. Þetta fer bara í það að lækka skuldir þessara fyrirtækja og það er að segja það að við vorum með, þegar hrunni vorum við 550 miljardar í skuldir erum við núna einhverja rétt 300 miljardar, þannig að það skuldirnar hafa lækkað 250 miljardar. Sem að gera það bara heilbyrjar er ekstra grundvöld. Já, geri það. En málið er það að svo hefur okkur verið legið og hálsi að borga mikinn arð. Það er bara ekki rétt. Það er alltaf sagt að við höfum fjárfest í óskildum atvinnugreinum, það er heldur ekki rétt. Það liggur fyrir bæði frá Landsbanka Íslands og frá Deloitte það að eigi sjávarútið sem sé í kringum 115 miljardar. Það voru borgaði 6,5 miljardur í arða á þetta eigi fjö. Það þýðir það að það er engin atvinnugrein á Íslandi sem hefur tekið eins lítið í arðgreiðslun eins og íslensku sjávarútugur. Og það er líka staðfest að endurskoðunarfyrirtækjum og bönkunum það að útgerð og vinsla hefur ekki verið að fjárfesta mjög mikið í óskildum greinum. Þetta er rangfæslu sem hafa verið mikið á sveimi það að menn hafi hagað sér óskynsarlega. En það er allar tölur og allt sem bendir til þess að sjávarútun hefur hagað sér mjög skynsarlega í þessu ástandi sem hefur verið borga niður skuldi sem það besta sem menn gera teki lítið út úr atvinnugreininni og verða borga niður skuldi þetta sem þú ert að vísa til snýn alltaf aðalega einum útgerðar Magnús Kristinsson í Eyjum hann fór í fjárfestinga bara eins og menn gerðu það voru hérna, fullt af mönnu sem fór í fjárfestingar og allt, tíma gekk allt vel og flott, en svo fól en þetta þýr það menn horfa það að útgerðin hans, hún er að því er ég best veit seld til síldarvinnslunar á Neskaupstað
og óvissan um hvað verður kvótan af skipunum og skipin sem þar eru og sjómennina á þeim, hún fyrir hendi. Nú, hérna Guðrún Lárusdóttur og hennar einma, þetta dugnaði fólk, þau eru allir ekki á mínum aldri. Nei, Guðrún er komin á nýræðisaldur. Hún er ok, hún er 10 árum eldri en ég. Hún var áttræði í fyrra. Já, og þau bara eru búin ákveð. En þar eru á floti núna, að 4.500 tonna af kvóti, af ýmsum fisktegundum. Engin veit í dag allavega, er það ekki komið fram hvert þetta fer. Við vitum að stóru að það er þak. Hérna, sennilega bankasamherji og sennilega grandi eru svona banka upp undir þak en spurningin er hver getur bætt þessum rósum á sig. Það er margir sem vilja öruglega, ég hef að það ekki. Ég vildi ekki að geta bætt á mig. Ég er alveg klára því, en væntanlega er þetta allt til sölu. Já, það er hægt að þau eru búin að leggja útgerðinni og selja skipið eða er að selja það. En þarna verða út af hérna, útgerðinnas Magnúsar í Eyjum og því sem gerir það eru 40 sjómenn og landtengdir menn sem höfðu 2 milljón krónum mánaðarlauna meðaltali, hæstu laun á landinu, eru atvinnulausir innan gæsalappa. Þannig að allt svona, þetta skiptir svo miklu máli hvað gerir þetta, nú er ég að velta. Nú getur ég komið bara að þessu akkurat það sem er. Já. Og það náttúrulega er í raun og veru alltaf þegar fólk er orðið fullorðið, þá getur það enginn til þess að taka við að það þurfa að selja. Já. Og það er ekkert við því að gera. Þetta er bara eins og í öðrum atvinnurekstri, ef enginn í, þetta eru fjölskyldu fyrirtæki og ef enginn er tilbúinn til þess að taka við, þá bara það þurfa að menna að losa út. Nú, þá er það yfirleitt þannig að þeir kaupi sem hafa efna á því og það er nú ekkit voðalega mörg fyrirtæki sem hafa efna því að kaupa þetta fyrirtæki sem er líklega skuldlaust, þetta fyrirtæki ef tölum og er það. Já, en ég vil ekki persónu gera Magnús Kristinsson í einu en einu, en ég veit að skipinu eru gerð út frá Vestmannaeyjum ennþá og eru með sína starfstöðu í Vestmannaeyjum, þannig ég veit ekki til þess að það hefur orðin ein breyting þar á. Eignarhaldið er á Neskustan. Já, eignarhaldið, það skiptir í raun og veru engu máli. Allir muna guggan verður alltaf gul. Jú, en máli er það skiptir í raun og veru ekki máli eignarhaldið svo framarlega sem atvinnan helst á stöðunum. Og það skiptir í raun og veru ekki máli hverjir eiga í raun og veru fyrirtækin ef þau eru vel rekin. Nei. Og þá skiptir það máli fyrir þá sem er að vinna hjá þeim og það næri umhverju sem er að fyrirtæki sé fyrst og fremst vel rekin. En ég segi að það ástand sem hefur verið, það leiðir til samþjöpunar. Veiðugjöldin og annað sem hefur lagt á og svo óvissa sem hefur verið í útgerðinu og undarfarinu og svo umræða hefur verið að trufla eigendurnar og þá sem standa þessum fyrirtækin verulega mikið. Og ég held það er nákvæmlega sama hvort að það er í stærri út. Afkast að geta flotans reynd og mikil. Það þýðir það að menn er að keyra skipin sín og 60-70% afköstum, þannig að það þýðir það að það vantar veiði heimildir. Og það er þess vegna sem þetta leitar í stærri einingar. En það var ekki vilji stjórnvalda að gera það því að þeir eru ætlu að halda fjölbultileikunum og halda þess út í dreifðu byggðum. En aðgerðir eru að leiða til annars. Og þessu óvissa sem hefur verið, mönnum hefur verið boðið upp á síðastliðin 5 ár, hún hefur leitt til þessa. Menn bara ertu raunar að segja það sem að ég svo sem veit að mjög margir hafa sagt, þeir eru að sagt með einhver, ég bara, sængi mín er útbreitt, þú veistu, ég meina ef að kemur gott tilbúð, þá þarf mikið að verða til þess að ég selja ekki. Og þá er spurningi, bankarnir eru fullir af peningu sem að engi vill taka láni og þeir ekki heldur vilja lána eiginlega. Það er nú bara staðar eins og skrítin þannig, það er svo fá tækifæri til að búa til einhvern arða þessum krónum sínum. Þannig að, en það er ekkert margir, ég veit ekki hvað Mái Má og eða Gunnþór, hvað er mega sko, bæta við sig miklu, það eru hins vegar gríðarlega öflu fyrirtæki. Jú. Með gríðarlega mikið af sennilega lausu fé. Og geta vegna þess að þetta er náttúrulega staðgreiðsla, þú kaupir ekki 1000 tonna kvóta, þú ert ekki út og restin á 20 ár.
Já, það er staðgreiðslega til viðkomandi aðeinlega, en það er ekki vera að menn þurfa að fá þetta lánu sem reyga fyrir því svona, en það er eins og kaupin gerast og er inn en. En það er engin launung á því að ég hef sagt það áður, að auðvitað bera menn ábyrði í þessu litlu samfélögum og annars sem að menn eru með sín fyrirtæki starrækt og þeir hafa vel hugsað þá samfélagslegu skildu sem þeim ber. Og það rangt ef að menn haldu öðru fram vegna þess að þessi fyrirtæki hafa verið mjög öflu samfélagslega í sínum byggðalögum. En það er alveg ljóst í mínum huga að pólitíkin þarf að vera, ef þeir alltaf gera þetta með þessum hætti, þá eiga þeir að vera meira afgerandi heldur en hafa verið og segja því miður við getum ekki haldið byggðu upp allstaðar. Þetta leiðir til samþjöpunar og það þýðir það að það er einhverju staði sem missa aflæmildina sínar. Og það er mikil, en það eru sumir sem segja, það má ekki gerast, þá þurfum við að fara í byggðartengdar að gera það annað. Sem er að gerast, jú. Það hafa verið að deila út eða gera samninga á einhverjum 7-8 stöðum. Jú, en máli það að það er akkurat þetta sem að við eigum að forðast. Já. Við eigum að hafa kerfið þannig að menn geti þá lifað og dafnað og byggt sig upp á þessum stöðum. En ekki að vera í aðgerða sem gera það verkum að veikja fyrirtækin og veikja undurstöðuna fyrir fyrirtækin. Mm. Og það hefur gerst líka síðastliðin 5 ár, því miður. Þó að í stefnu yfirlýsingu fyrir ríkisstjórn og hún var mjög góð að mörgu leiti það sem snýra að sjávörðsmálum. En framkvæmdin var bara allt önnur. Tölum að sér þú út útgerðamaður líka og þá allt sem við vitum að það verið að vinna þessu, það veiði ekki alltaf nefnd í gangi og það sem mönnuð að fagmönnum og vantara sem geta skila. En ef ég man rétt þá eru sko samningar sjómanna lausir og búin að vera árum saman. Þrjú ár. Og menn eru bara ekkert að tala allt við. Nú, þessi sala að skipta úr sjófrýstingu yfir í landvinnslu er sennilega hluti af kjarabáttu líka vegna. Svo sjómanna samtökin, þau eru hörð á sínu og það er búið að gera ákveðna samningar sem unnið er eftir. Þannig að það skiptir miklu máli að það verði friður þarna líka. Hversu bjarsýn ert þú á það að LÍÚ og sjómanna samtökin, bæði félag skipstjórnarmanna og sjómanna samband Íslands, og ég man ekki hvað þau heita öll þessir, að þau nái saman þannig að ef að útvegsmenn og ríkisvaldið ná lendingu sem þeir muni gera hvernig sem hún verður að sjómanna kjarasamningar og út að þeir verði líki lagi. Ég skal nú ekki segja það, við höfum nú ekki talast mikið við og það er alveg heiminn og haf á milli manna í hverju við gerum. Hvað er þessi heiminn og haf? Hvað er á milli hafsins og heimins? Það er í raun og veru það sem við höfum verið, við höfum vilja láta taka þátt í veiðigjöldin hjá okkur vegna þess að við erum með hlutaskiptakerfi. Olían hefur hækkað gríðlega, ef við tek bara ísvistóra, þá var olíukostnað 57% er koni 16-18%. Við erum í raun og veru að borga laun út úr tekjum sem við höfum ekki. Það eru veiðigjaldi sem far út og við erum að borga laun. Ég til dæmis ég tek veiðigjaldin á síðast ári hjá mér sem voru 75 miljónir. 75 miljónir? Já, þá er tekjur sem að ég miss út úr fyrirtækinu, en ég er að borga 40% af þeim í laun til sjómanna. Og að því í hlutaskipta og við fáum þetta ekki einu sinni rætt. Og þegar menn setjast ekki niður til þess að ræða málin og eina nálgast, auðvitað þurfum við að ná sátt við sjómenn. Og við þurfum að vinna þetta í raun og líka með okkar umbjóndum, eins og ég segi það eru sjómenn eru mínu umbjóndu, þeir eru vinnu hjá mér og við þurfum að setjast niður með sjómennum og vélstjórum og skipstjórnarmönnum til þess að finna einhvern flöt á því. Það er ekki hægt að hafa þetta með þessum hætti að menn talist ekki, nánast ekki við mætum svona til kurtisi sækir og mert við hjá sátta sem er en það er ekkert að gera. Það er aldrei bakað vöflur? Nei, við fáum ekki vöflur en við fáum kaffi. En ég meina Sæfa Gunnarsson, ég veit að hans ég búin að vera 20 ár formaður samtaka eða leiðtogi samtaka sjómanna og hann var nú að kommentera á svona þessar þreifingar sem er í gangi en
á hvaða punkti þá segi ég leggja menn skipunum. Ég skal ekkert segja það hvort að það er. Við erum með heimild frá aðalfundum það að leit eftir verkbannin. Við tókum það ákvörðun að gera það ekki á sínu tímapunkti og það hefur ekkert verið inn í myndin í okkur að gera það. En málið það... Kannski að því að afkoman búin að vera góð. Og nei, það er... Bæði útvegsmenn og sjómenn eins og þarna í stálskipum, ég meina þar eru meðal laun þessara 40 manna sem koma eru bæði á sjó og í landið skiptir 24 miljónir. Jú, en það er svolítið erfitt að taka mjög gott skip sem að... Þetta eru hæstu notabenni, hæstu laun á landið. Já, þetta eru hæstu laun sem eru greitt á landinu en og það eru ákveðin útgerðaflokkar sem eru með góða tekjur svo að aðrir sem eru bara með mun lakar í kjör og þannig að það ekki hægt að bera þetta alveg saman vegna þess að þetta fer svolítið eftir útgerðarflokkum en það engin launing á því að laun sjómanna hafa verið yfir höfuð góð nú það eru blikur á lofti núna þegar það verður samdráttur í sölu og lækkandi verð og annað þá náttúrulega fá sjómenn finna menn það strax og við fundum það líka þegar krónan var sér sterkust að þá var erfitt að manna sum skipin hjá skipanategundirnar hjá okkur og menn þurftu að fara í fastlaunasamning og annað, menn eru fljótur að gleyma sjómenn þurftu þá að taka á sig 30-35% launalækkun og það varði meðan krónan var þetta sterk síðan hafa menn notið ávaxtuna á genginu og sjómenn gera það vegna þess að þeir eru raun og verið gengistryggðum launum og maður má segja það að verða á fiskmörkuðum og annað þetta sé háð afkomna á því sem að gerast á mörkuðum en laun alltaf afstæð og hvað menn telja góð laun og hvað slæmt en ég segi náttúrulega Sævar sagði að þegar hann tók við formennsku á formennsku í sjómannasamtökunum frekar að forseta embætti að þá voru held ég 6 að tala við einhverstað uppundir 6.000 sjómenn þeir eru núna milli 3 og 4 á 20 árum hefur fækkað þeim helming og þú segir þrátt við þetta eru skipin nýtt með 60-70% af raunverulegar afkasti getu Málið það að menn gleyma og það akkurat það sem menn gleyma tilkoma kvótakerfisins var til þess að fækka Og var ætlast til þess og það var ætlast til þess að þeir eru fækka fyrir stúsim í landinu þegar að svo hagræðing átti sér stað þá gerði greinin það sjálf í gegnum þróunarsjóð og það var útgerðin sem raunverulega borgað inn í þennan þróunarsjóð til þess að borga eigundu fyrir stúsa fyrir það að hætta og eins þegar skip fór úr rekstri og það vildi stækka þá þurftur að kaupa þér rúmmetra á móti þannig að atvinnugreinin sjálf hefur séð þessa hagræðingu Það hefur verið deilt á þessa hagræðingu. Við getum tekið bara Austurland. Það voru 23 ísistvoraðar. Þeir eru ekki nema 3 í dag. Og þá sjáum við á þessum 20 árum hvað hefur gerst. Það hefur lagst niður fristhús á Djúpavogi, Stöðvarfirði, Breiðdalsvík, Eskifirði, Reyðarfirði. Þannig að menn sjá bara hvað þarna hefur gerst á þessu svæði fyrir austan. Þá hafa þessi staðir mist en þegar samdráttunum verður þannig að menn fara úr tæplega 400.000 lestu nýr í 130.000 lestir það þarf eitthvað að gefa eftir og það er bara það er minkunin í kvóta sem segir það að menn leita hagkvæmni það er ekki vegna þess að allir hafi vilja selja þeir voru bara nauðbeð til þess að selja því að það var engin afkoma að því kvótin var það lítið, það var engin afkoma þannig að þeir fóru út úr atvinnugreinni og ég segi það að það á að vera sjálfsagt og eðlilegt menn selja sín atvinnutækifæri eða atvinnutæki þá ekki það vera öðruvísi í útgerð heldur en í verslun eða í einhver öðru það segir engin eitt ef einhver selur versluna sína eða vélsmiðuna sína eða prensmiðuna sína það þykir það öllum sjálfsagt og eðlilegt en það þykir ekki öllum sjálfsagt og eðlilegt ef að frystuhúsi selt eða útgerð selt Það getur verið að viðkomandi aðal ástæðni geti ekki keypt það sé ekki peninga til þess. En það eru elliði viknum svo, bæjarstjóri, hann, Vestmannið, hann barðist hérna og vildi berjast fyrir því að Vestmannið hengar fengi að kaupa þennan kóta sem að seldur var til nörgur staðar en hann fór þangað. Loka tíminu farið frá okkur, hérna, hver eru næstu skref? Nú er janúar
og það er febrúar, mars, apríl, þingi verður stutt núna vegna þess að það er sveitastjórnarkosningar, þannig að það er kannski einhverju 90 dagar sem að ef að menn ætla að ná einhverju sáttum eitthvað sem að gæti tekið gildi 1. september á þessu ári, þá hafa menn 90 daga til að stunda smíðina, laga smíðina og ná þessu samkomulagi. Já, ég vona það að menn vinni hratt og vel og menn vinni þetta í sátt og samlyndu og menn nái saman það að gera sem mest og best fyrir íslenska útgerð og fiskvinnslu vegna þess að það er undir því komið að við séum með sterk og öflug fyrirtæki til þess að geta haldið úti þeirri velmögun sem hefur verið og þá má segja það eftir hrun bankana þá má segja það að útgerðin hafi verið helsti gjaldeyrisaflandi atvinnugrein þjóðarinnar og við höfum náttúrulega fengið vinning loðnu kolmin og við höfum líka verið með háverð en það eru blikur á loftu lækkandi afurðaverð og annað þessáttar og þess vegna er það líkilatrið að menn nái sátt sem gerir það að verkum að veiðigjöld séu reiknuð út með gegnsæjum hætti og það sé auðskiljanlegt fyrir alla þannig að, og það tæki mið afkomu greinarinnar þannig að það sveiflist upp og niður með afkomunni þannig og séum reiknuð út í tíma ekki meðaltals afkomi eða sótt 2-3 ár aftur í tíman þess að fá reikningrun heldur tæki mið að þeim forsendu sem er á hverjum tíma og þá segi ég enn og aftur veiðigjöld sjálfsagt að borga veiðigjöld, en þau þurfa að vera hófleg og þau þurfa að vera sangjörn og þau þurfa að vera þannig að útgerð og vinsla geti lifa við því og dafnað endurbætt sig, hort fram á veginn og verið svo styrka stóðið í íslensku samfélagi sem það hefur verið. Halleluja. Áttúr Guðnason, kjæra takki fyrir að setja hjá. Eru gangið þér vel? Þetta er mikil vinna framöndan hjá okkur og vonandi bera fyrir þjóðinni alla að bera menn gæfi til að finna samgöngu, samtar, grundvöld. Við erum með pólitíska raumnaðir hér á eftir bæði stjórnaráðið og skuggaráðu neytið á fimmtudagina þá verðum við höldum við áfram þá klárum við heimsæki við tvíburana sem að eiga á reka Dalpey á Dalvík og förum hittum við að Siggu í Kalda á Árskógssandi þar sem að bruggaður er niður við sjáamálið alveg svakalega góður bjór. Takk fyrir í dag.